June 4 ngayon. Today is June 4. We are here in Santiago Optical for eye check-up. Month is September 09, 09. 26, 1953. Mahal din ang lens. Parang sunglass. Oh. Akong computer. Huling na? Odi. Oh, hindi ko baga. Naabay baga. Naman. Okay na. Sabi mo, ibulong hutan na ni huwag hangin. Kasi di ba amoy ko? Amoy gas? Wala kami gibutang gas. Buo or hotdog? Ano ang dali maluto? Sa ato mas lapay pang gamay. Pinsang birthday? Ayagan ako. Talago! Ay, tayo sa atong puta ang filter para di ka ma-conscious, Ano mo na, iyak na! Ano, with kuan ba? Birthday gift niya? Go. Happy Happy birthday, birthday. Drew. Nag-celebrate mi, Drew. Amo na ni iparipan. Iparipan. Happy birthday, Drew. Hope you enjoyed your day. God bless. Oh. Wa nung kabot si mami, dugay makayog sumba. Oh, dara oh. Dahon. Ito, dugay lang siya naman. Wala man siya sa ubal. Ay, okay.